cùng rúng sẽ tự tua bán ca chùm nôm chùm rẽ đời dứt tịch thua. Nên khi nhóm công bà rán trên nhà xâm rộp xâm rộp cam thi vì chụp nâng thay ní xông chùm điệp xua bệnh mà đẹp sạp có đôi chi tu xin à cam thi vì chụp sự thịnh nụ cam chia chi ti cổ rộp án. Thay ní, thay bột bụt đập bồn cát khai mẹ gà sạch nam khá chạy thoát xạ bột xạ cà rạch bì bòn pram rơi học xạp ra mũi. Đại trao nâng thay tì bàm bì khai thân ú, cử xạ cà rạch bì bòn mà phây bí. Cam thi dương nâng dự chê bà phía xa lơ bà thiên ạ bọt ẩm bờ hương xa tẹ tôn trên đớ nâng xa cọp hiệp. ផ្លូវចិត្តរបស់ជនរងគ្រោះដែលមានវាគ្មិនចូលរួមកម្មវិធីយើងចំនួន2រូបគឺអ្នកស្រីសុកផាណែតអ្នកឯកទេសប្រឹក្សាយោបល់ផ្លូវចិត្តនិងអ្នកសម្របសម្រួលគម្រោងនៃអង្គការអន្តរជាតិសង្គមអន្តរវប្បធម៌ឬក៏ហៅកាត់ថា TPO ចាសសូមជម្រាបសួរអ្នកស្រីចា៎លោកវាគ្មិនយើងមួយរូបទៀតគឺលោកអុកសុធាជាយុវជនសហគមន៍នេសាទ ព្រៃថ្នោតខេត្តកំពតហើយលោកនឹងចូលតាមប្រព័ន្ធអនឡាញផងដែរកម្មវិធីផ្សាយផ្ទាល់កម្មវិធីយើងថ្ងៃនេះក៏មានផ្សាយផ្ទាល់តាមរយៈស្ថានីយ៍វិទ្យុ VOFM 105.5 ភ្នំពេញវិទ្យុ VOFM 102.5ខេត្តព្រះសីហនុ VOFM 108.5ខេត្តបាត់ដំបងនិងសៀមរាប លោកពីនេះទៅទៀតលោកលោកស្រីក៏អាចទស្សនាជាការផ្សាយនៅលើគេហទំព័ររបស់មជ្ឈមណ្ឌលសិទ្ធិមនុស្សកម្ពុជាដែលមានអាសយដ្ឋានកម្ពុជាសិនធើហ្វរហ្យូមែនរ៉ៃតឬក៏ជាភាសាខ្មែរថាមជ្ឈមណ្ឌលសិទ្ធិមនុស្សកម្ពុជាលោកស្រីក៏អាចទម្លាក់ជាសំណួរឬក៏មតិយោបល់តាក់ទងជាមួយនឹងប្រធានបទនៅក្នុងថ្ងៃនេះតាមរយៈប្រអប់ ប្រអប់ខមមិនឬក៏ហៅមកកាន់លេខទូរស័ព្ទចំនួន3ខ្សែគឺ0115 0607 1567 2មកភ័យគុត1013កម្មវិធីយើងក៏មានចាក់ផ្សាយឡើងវិញតាមរយៈវិទ្យុ Sweet FM 93.6 មកភ័យគុតនិងវិទ្យុ Sweet FM 101.5ខេត្តបន្ទាយមានជ័យនៅវិលាម៉ោង5:00និង6:00ល្ងាចផងដែរហើយសម្រាប់ការចូលរួមបញ្ចេញមតិរបស់លោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាសូមប្រើពាក្យពេចន៍ប្រកបដោយក្រមសីលធម៌និងគោរពសេចក្តីថ្លៃថ្នូររបស់អ្នកដទៃ កម្រងសិទ្ធទទួលបានការជំនុំជម្រះដោយយុត្តិធម៌គឺជាកម្រងមួយដែលជជែកពិភាក្សាអំពីសិទ្ធតាក់ទិននឹងការជំនុំជម្រះរឿងក្តីប្រមត្តន៍ក្នុងតុលាការកម្ពុជាមានផ្សាយផ្ទាល់នៅវេលាម៉ោង11ដល់ម៉ោង12ថ្ងៃត្រង់តាមរយៈស្ថានីយ៍វិទ្យុ VOFM 105.5 នៅរាជធានីភ្នំពេញនិងផ្សាយបន្តផ្ទាល់តាមវិទ្យុមួយចំនួនដូចជា FM 102.5ខេត្តព្រះសីហនុ FM 88ខេត្តបាត់ដំបងនិងខេត្តសៀមរាប វិទ្យុបុប្ផា FM 105នៅខេត្តក្រចេះនិងវិទ្យុ Sweet FM 100.5ខេត្តពោធិ៍សាត់រួមទាំងមានផ្សាយផ្ទាល់ជាវីដេអូតាមរយៈទំព័រ Facebook ដែលមានអាសយដ្ឋាន Cambodian Center for Human Rights លោកអ្នកអាចចូលរួមបញ្ចេញមតិយោបល់ឬសំណួរតាមរយៈប្រអប់ Comment ខាងក្រោមឬហៅមកកាន់លេខទូរស័ព្ទ 016 ឬ 060 098 20 គុត 20 គុត 17 ចាសសូមស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីវិទ្យុសិទ្ធិមនុស្សកម្ពុជារបស់យើងហើយថ្ងៃនេះដែរកម្រងសិទ្ធិទទួលបានការជំរំជំរះដោយយុត្តិធម៍បានសហការជាមួយនឹងកម្រងធានាសុវត្ថិភាពសិទ្ធិកាន់កាប់និងគ្រប់គ្រងដីធ្លីនិងធនធានធម្មជាតិសម្រាប់សហគមន៍នេសាទងាយរងគ្រោះនៅកម្ពុជាបានរៀបចំកិច្ចពិភាក្សាលើប្រធានបទ អំពើហិង្សាតេតងនឹងជេនដឺនិងសុខភាពផ្លូវចិត្តរបស់ជនរងគ្រោះមុននឹងចូលជជែកស៊ីជម្រៅតេតងនឹងប្រធានបទនៅថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមជម្រាបជូនអំពីសាវតានៃប្រធានបទយើងបន្តិចសិនចាអំពើហិង្សាតេតងនឹងជេនដឺគឺជាទង្វើដែលបង្កគ្រោះថ្នាក់មិនថាគ្រោះថ្នាក់រូបរាងកាយផ្លូវចិត្តផ្លូវភេទក៏ដូចជាផ្លូវសេដ្ឋកិច្ចទេដែលផ្ទាល់ទៅលើស្ត្រីក្មេងស្រីឬក៏អ្នកឆ្លងភេទដូចគ្នាដោយសារតែជេនដឺរបស់ពួកគេ អំពើហិង្សាតេតងនឹងជេនដឺនេះក៏ជាផ្នែកមួយដ៏ចម្បងដែលប៉ះពាល់ដល់សុខភាពសាធារណៈក៏ដូចជាការរំលោភបំពានសិទ្ធិមនុស្សទន្ទឹងនឹងហ្នឹងក៏បង្អាក់ការចូលរួមរបស់ពួកគេនៅក្នុងសង្គមផងដែរអំពើហិង្សាតេតងនឹងជេនដឺនោះគឺមិនត្រឹមតែប៉ះពាល់ទៅដល់ជនរងគ្រោះខ្លួនឯងទេគឺប៉ះពាល់ទាំងកូនៗនៅក្នុងបន្ទុករបស់គាត់ក៏ដូចជាសង្គមជាតិយើងទាំងមូលហើយចង់ដឹងថាតើ ជនរងគ្រោះនៅអំពើហិង្សាតេតងនឹងជេនដឺនឹងគាត់មានបញ្ហាផ្លូវចិត្តអ្វីខ្លះហើយជនរងគ្រោះនឹងគាត់អាចស្វែងរកជំនួយពីនរណាឬក៏ស្ថាប័នណាបានខ្លះហើយគាត់
ta có thể thuở đôi mà đây làm bây ai sẽ có phép lợi chất ở bó quát miền lại cả nạ là ổ bà xa vĩnh. Vì không mình dường nơi tháng ngày này quát nâng chùm riêng chùn chùm lại tháng ổn này chùn đòi bình mật đài công phong tài tạm đàn sạp của đôi chí tu sản á gặp xài cầm thị dương nơi tháng ngày này phong đá. Chà nên khi nhóm chùm riêng đó là sạp của đôi chí nạ tu sản á cầm thị dương cứ tháng ngày này cứ dường miền ở việc mình chùm nôn bí rục cứ nạ xảy sọc phản nát hay nâng lục ốc sốt thiết đại lục ốc sốt thiết còn đang ăn chơi chơi tam ở Pepon online. Chà, là ní anh nhà đã xong chuẩn bị xua tới việc mình dừng thêm một đón chà chuẩn bị xua nè sợi sọc pan này chà sọc sờ bài chi tế. Chà sọc sờ bài sứt đây bờ ran ông chuẩn bị xua bảy mặt đường ở khnì phong đài. Chà, là ní xong chuẩn bị xua tới việc mình dừng đại cốt chọn tam Pepon online mình tách sẵn nè chuẩn bị xua lục sốt thiết. Ba chuẩn bị xua. Chà, tôi tu khang dừng ban chà tới lỗ. ប្រាប់ប្រាប់អ្នកគ្រូច្បាស់លើសម្លេងច្បាស់ទេចា៎សម្លេងលើច្បាស់ប៉ុន្តែរូបភាពអសូវច្បាស់ឲ្យអ្នកគ្រូចា៎អញ្ចឹងអាចមកពីអ៊ីនធឺណិតដែរអញ្ចឹងណាចា៎ឥឡូវនេះខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតសួរសំណួរទៅអ្នកស្រីផាណែតតែម្ដងនឹងខ្ញុំចង់សួរថាតើអ្វីទៅជាបញ្ហាផ្លូវចិត្តហើយបញ្ហាផ្លូវចិត្តនេះត្រូវបានបែងចែកជាប្រមាណប្រភេទដែរចា៎ ចាសសូមជម្រាបជូនដល់ប្រិយមិត្តទាំងអស់គ្នាហើយសួស្តីទៅលោកសុធាផងដែរចាអឺមានសំណួរជាច្រើនហើយក៏មានចំណងជាច្រើនដែលអាចសួរដែរតើតើក្នុងសុខភាពផ្លូវចិត្តបញ្ហាផ្លូវចិត្តនឹងអញ្ចឹងខ្ញុំចង់ណែនាំយ៉ាងខ្លីៗថាបញ្ហាផ្លូវចិត្តនឹងជាអ្វីវាបញ្ហាផ្លូវចិត្តជាបញ្ហាដ៏សុខភាពដែរហើយយើងត្រូវស្គាល់ថាបីទៅផ្លូវចិត្តនឹងផងដែរ អញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងដឹងភាគច្រើនរបស់គ្នាថារាងកាយដឹងរាងកាយអញ្ចឹងយើងនិយាយពាក្យថាបញ្ហារាងកាយយើងអាចស្មៃឃើញបាននោះទីហោថាងបើមានបញ្ហារាងកាយប្រហែលជាឈឺធ្មេញឈឺដៃឈឺជើងឬក៏លបួសឬក៏អីណាអញ្ចឹងរូបភាពវាងាយលេចចេញឡើងតាមរយៈនៅពេលណាដែលយើងនិយាយថារាងកាយដែលថារាងកាយវាមានរូបរាងដែលអាចមើលឃើញប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើងនិយាយពីបញ្ហាផ្លូវចិត្តយើងអាចពិបាកស្មៃមើលថាតើវារូបភាពនោះជារូបភាពបែបណាដោយសារបញ្
ចាហើយវាជាបញ្ហាសុខភាពប៉ុន្តែបញ្ហាផ្លូវចិត្តខុសពីជំងឺផ្លូវចិត្តចាដូចគ្នាដែលយើងហៅថាជួនកាលយើងមានបញ្ហារាងកាយប៉ុន្តែយើងមិនមានជាជំងឺទេឧទាហរណ៍ដូចពេលខ្លះយើងក៏របួសជាំអីយើងមានហៅថានឹងវាជាជំងឺណាវាគ្រាន់តែជារបួសជាជាំជាបញ្ហានៅលើស្បែកអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងផ្នែកសុខផ្លូវសុខភាពផ្លូវចិត្តក៏អញ្ចឹងដែរពេលយើងនិយាយពីបញ្ហាផ្លូវចិត្តមិនមែនមានន័យថាបុគ្គលមានជំងឺផ្លូវចិត្តទេហើយបើសិនជាយើងនិយាយពីជំងឺផ្លូវចិត្តអាហ្នឹងវាទៅជាជំងឺវាមានលក្ខខណ្ឌជាច្រើនដែលអាចត្រូវបំពេញដើម្បីអាចហៅបុគ្គលម្នាក់ថាគាត់មានជំងឺផ្លូវចិត្តចាហើយជំងឺផ្លូវចិត្តក៏មានច្រើនប្រភេទដែរដូចជំងឺរាងកាយយើងមានឈឺតាំងពីឈឺម្រាមជើងកញ្ចក់មេជើងឆ្អឹងឈាមស្វួតស្បែករហូតដល់ភ្នែកច្រមុះកំពង់កខួរក្បាលយើងឈឺហ្នឹងផ្នែករាងកាយក៏ផ្នែកផ្លូវចិត្តក៏មានជំងឺផ្លូវចិត្តជាច្រើនប្រភេទដែរប៉ុន្តែបើសិនជាយើងនិយាយពីប្រភេទធំធំរបស់ជំងឺផ្លូវចិត្តយើងចែកជាពីរប្រភេទជំងឺផ្លូវចិត្តយើងហៅកម្រិតស្រាលនិងជំងឺផ្លូវចិត្តកម្រិតធ្ងន់ជំងឺផ្លូវចិត្តកម្រិតស្រាលមានដូចជាបញ្ហាដែលយើងអាសាជួបប្រទះអាសាយើងឮសូរពាក្យថាធ្លាក់ទឹកចិត្តថប់បារម្ភប្រសិនបើនឹងជាជំងឺពួកឯនឹងអាចជាបញ្ហាដែរណាអ្នកខ្លះមានបញ្ហាផ្លូវចិត្តបែបថប់បារម្ភប៉ុន្តែគាត់មិនមែនជាជំងឺថប់បារម្ភទេអញ្ចឹងមានអ្នកខ្លះមានជាជំងឺថប់បារម្ភឬក៏ជំងឺធ្លាក់ទឹកចិត្តហើយជំងឺបែបនេះយើងហៅថាជាប្រភេទជំងឺផ្លូវចិត្តប្រភេទកម្រិតស្រាលចុះបើភាសាអង់គ្លេសគេអត់ហៅកម្រិតស្រាលទេគេហៅ neurological problem ណា neurological problem ចាហើយចំណែកជំងឺផ្លូវចិត្តកម្រិតធ្ងន់គឺជាប្រភេទជំងឺផ្លូវចិត្តដែលមនុស្សអាចបាត់បង់ការគ្រប់គ្រងខ្លួនឯងឬក៏ការបាត់បង់ដូចហៅបាត់បង់សតិដូចជាជំងឺចិត្តវិកលចាប្រភេទជំងឺចិត្តវិកលរ៉ាំរ៉ៃប្រភេទជំងឺបែបវង្វេងវង្វាន់នៅក្នុងចំណោមមនុស្សចាស់អញ្ចឹងអាហ្នឹងគឺហៅជំងឺបែបចិត្តវិកលធ្ងន់ធ្ងរ psychological neurological problem ហើយអាកម្រិតស្រាលគេហៅ psychological problem ហ្នឹងណាចាអញ្ចឹងរូបភាពប៉ុន្តែអាហ្នឹងតើទៅជាជំងឺបើសិនជាបញ្ហាយើងហៅថាជាបញ្ហាផ្លូវចិត្តហើយទូទៅបញ្ហាផ្លូវចិត្តគេយើងអត់សំដៅទៅលើការបែងចែកជាប្រមាណប្រភេទទេព្រោះវាជាបញ្ហាអ្នកណាក៏មានដែរហើយចង់ឲ្យយើងចងចាំដែរថាអ្នកណាក៏មានដែរបញ្ហាផ្លូវចិត្តនៅក្នុងពេលណាមួយនៅក្នុងដំណាក់ណាមួយនៃជីវិតឬក៏បាត់ពិសោធន៍ណាមួយដែលឆ្លងកាត់នៅជីវិតហ្នឹងគឺអាចធ្វើឲ្យមនុស្សទាំងអស់គ្នាមានបញ្ហាយើងខ្ញុំក៏ធ្លាប់មានបញ្ហាផ្លូវចិត្តបុរាណក៏ធ្លាប់មានបញ្ហាផ្លូវចិត្តប៉ុន្តែពួកយើងមិនធ្លាប់មានជំងឺផ្លូវចិត្តទេអញ្ចឹងមិនប្រកាសថាអ្នកដែលមានបញ្ហាផ្លូវចិត្តគាត់មានជំងឺផ្លូវចិត្តទេណាចា
Chà. Chà, ông chọn nhà sĩ phản ánh cho ta bộ câu này khá tớ đại nghiệp bởi chôm nâng bánh hạ phở chật này, chà. Dương tầng ốc này, bởi chôm cho mùi nâng bánh hạ phở chật đổi đổi kìa. Tầng ốc này nâng miên ảo ca ca miên bánh hạ phở chật. Dương nâng miên ảo ca thọc bà răm, dương nâng miên ảo ca thẻ tật chật. Dương nâng miên ảo ca đại dương tục bùi, dương miên bê đại dương tục bùi. Vẫn tái vì chế bánh hạ thọc mà đá bỏ chữ vật. Vì mình bằng co, mình cả rộng khăn khăn lăng xâm rạp bộ dương tê. Dương có thử lọt miệng bọt bởi sao, bài bọt gà nghe thư, bài bọt lòng thơ lẹ. Bài tự bàn kì bọt bóng trao, kì ọp xà lanh, kì bạc đế xài đầy xà lanh bọt dương. Nhưng tầng ốc này nâng trọng cắt rương tầng ốc nâng hay nâng thử lọt trọng cắt ở nâng đài. Vẫn tái, nẹ đà là nghe chương năng tự tiết ra mình trên nẹ thòm đá ná. Bộ quạt, miền cọng bộ quạt mùa chùm nguồn tiết nghĩ nâng miền bánh hạ phá chất tràn chương năng ưu tí họ đôi chìa cọng sật rây đài rộng cổ đại xa một bờ hăng xa. Chà. Nẹ đài xa lãnh phép đôi khí nìa, rồi có phép tị bay, rồi có nẹ đài miền tạ xa nhán phép bài phái bì xa rây hay nâng bọ. Nhưng bộ quạt có nghĩ rộng cổ đại tờ lỡ bánh hạ phá chất đào xa, cả ta ấy, cả ta rơi áng nâng cả ta mà đợt tùa xa quá, rồi bỏ quạt, rồi cả ta xa mà mùa chùm nguồn tiết. Nẹ đài to su tiêm tiết sức ẩm nạch bác luôn ai. Nè hà krom mua chẩm nuốn trợ bàn kì rư áng kì chì chuan rư kì kênh bảo bánh lỡ. Bộ quát còn nghe miên bánh hạ phở chật đài. Krom chôn chít phía tạch đài trợ bàn kì mần rọp bánh châu rư kò xì va mua chẩm nuốn mần ban tật đó là bộ quát. Nhưng bộ quát còn nghe rong nơi bánh hạ phở chật đài cổ mà. Dù vậy bộ quát có chi krom đài nghe rong kru nơi đào xa bánh hạ phở chật đài. Hai nơi bê đài bộ quát thật nơi không đẹp khăn pi tiết. Bộ quát nâng rê rong kru ổ tì hò. Nẹ đài xa lãnh phê được ní. Hai quát chi chun rong kru đài xa bư hăng xa tiết. Bộ quát nghe khăn vần tèn. Quát chi cổ mà. Hai cổ mà đài áp miên tì chùm rộp. Chẳng quát nâng nghe miên bánh hạ phở chật. Quát nâng nghe miên rong nơi xa biết bánh hạ phở chật nâng khát lang tiết. Chẳng đẹp khăn tăng ơn bộ quạt nó nghe rong kru hay nhé. Còn là prai pru tự tam akara tự tam same same khnề akara đại bằng hai bị panha project ai same same khnề tự tam với same same khnề phong đài. Chà, chào ông chan ở nhà sĩ panet chào lần này nghệ tư lộc ở sát thiên mình mà đón trong su tư lộc sát thiên tha ta ở lộc sát thiên thọp ở cả lòng máu nâng thọp miền ở chuột nơi ca rơ an rồi có tự rong nơi ở bờ xa đại được tê chà. Bác chú rục xuất nhìn ốc sức thiên một bình hạ công để xa tê khá lạc. Em bác xa bản lòng mốc nhưng có lo tự tu rông nên ca rừng an bản tịch mình tui đẹp dừng lọc. Nhưng toàn đôi chìa ca mình đi dây mình ai đầm lái. Ca mơ nghe ca xoay chùm ọ. Tam bởi dạ sự ca mập hiệp xin xê đi theo ca bị ca thôi trap tam ở quay đài khuôn là bao dương miên có hai nâng co phần sơ mi ca là thực chất phong đài. Chà ở con tràn lục sạch thế chà à lần này nghệ tư nhạc sĩ đây phần này bình mở đón trong đăng tha đôi chì lục sạch thiên chẳng có thọp tụ tu rông là ca mơ nghe thì nhạc nơi chung vinh khu nâng chẳng á nè rồi có miên nếu chúng chưa chạy tham miên sạch đây được mình sạch mà chùm nốn tiết đại quạt thọp tụ rồng chẳng đã hai miền ở phòp bạc bò tại đó pleo chật bọc còn chẳng hạn chẳng bắt đầu bị quạt tụ tụ rồng bạc nâng hai ta a tha ao quạt râu chùm núi bị ở sát thạ ban rư có nô nà ban khăn chẳng hạn đã chui rừng bọc bọc quạt chẳng sát trái rong cua đại xa ẩm bư hàng xa rư có dây tơ rồi chỉ chun rong cua ai chỉ chun thiệt phiệt tại nhà sạc cầm chun rồi có sợ trầy cổ ma rồi còn nè sản lãnh phép đối với người đại bộ quạt nghề rong cua đời xa bờ hàng xa hay bộ quạt ai sẽ vay rộng sẽ vá bàn nơi tràn tì cả lại sẽ vá xâm rạp sợ trầy rong cua đời xa bờ hàng xa rồi còn chôn nghề rong cua đời xa bờ hàng xa miên tràn bỏ phép tìm mối tầng ốc này ai thật đằng làm bây dương nghề rộng thả tá tờ rộng nơi cả lại nạc là sẽ vá thông thông xâm rạp bộ quạt miên đôi chia sẽ vá phá chức báp sẽ vá sau cập hiếp sẽ vá sau cập hiếp phá chất sẽ vá chùm rộng sẽ vá tập hiếp sẽ vá bọp bà hà chùm này hà chẳng chẳng bê bà xanh bà dương nà nà mà nẹ đăng thả quạt miên nằm rời ca khăn ná dương ai tờ rộng sẽ vá bài tầng lục bàn chắp đang bị thả nạ mù thả đôi chia mà đôi sau cập hiếp bà xanh bà quạt chia sẽ trời rộng cửa
hay quạt tụ rong kro nơi rô bố snam chân mô đô sông phiếp cư chế tì kè lãnh đè lươn hay chạp bóng phòn ách tà rô bàn sạch trây nơi hai krom đầm nàng sạch trây rư kò cổ má nơi tam khung á bộ quạt tụ bàn ca bản đô bản đá ai ách lai tọp cho mùi nâng đầm rời ca chấm bố sạch trây nâng cổ má nâng bàn chân bà sân bà nghe sru hay lươn trên kia bóng phòn cư tà rô nẹ đầm nàng sạch trây nâng cổ má nơi khổng khung sẵn cạch rồi bỏ lộ lục xảy bộ kê nâng miên một số bài rưu miên thôn tiên chỉ tràn tiết hay nâng chất đáy ạch xoài rộng bàn rưu có tờ rộng thân ạ khủng chân chôn rộng cổ ạch tờ rộng xoài bạc bạc nộng bàn kai bình nô nâng bê đầy kê bàn đăng hái kê nâng thua ca vì đầm lái bàn bảo màn mơ thả ta miên xoài bạc bạc nà tiết hay nâng khổng khủng nâng mùi nâng mùi miên bản đàn chỉ tràn đại ạch miên bằng cọp nơi xoài chỉ tràn xanh xanh tiết bàn đài đôi chìa xoài sọc phiếp xoài phơi chất báp bộ ấy miền khung miền sừng cát khác cái miền connection miền tầm đẹp nó đẹp toa chỉ mùi nắng sờ vào này bập từng ở nắng à sai từ lời khung sừng cát nà nắng miền khla nhé đời lái này sờ vào sọc phía pleasure bộ dương miền đo cao bản đo bản đa từ khung mùi chấm nuôn nơi khăn ông khai xìm riệp nâng khăn ông khai cặp bông chàm đài bộ quát từ tua cao bản đo ná lời hai cô con nắng cả nãy cam ca sợi dây nó cũng ngắn nó quạt từ cao bắt đầu bắt đầu nó hơi quạt ác đo cao còn rồi phải chặt đo sợi dây thành ở một bàn chấm chỉ một than thành bốn cứ từ rốt nhẹ đây này không xả cùng nằng đo lại xem ráp siêu quá sau phía phải chặt dương miên sai tu được sập hot lán ba cơ địa pe tràn máu pi mang bảy prắc là hồ đầm mang đập dục đài sợi dây rong cua của mày rong cua rồi có nè sản phẩm đôi khi này còn ai khó chồn mình chăm bù tài riêng ẩm bơ hàng sa tê riêng ấy các bạn đã đặt chạy tông tận năng này sọc phía pleasure cứ miền lệ ở bay sai cứ sôi đập làm pí pí rồi mà phải pí bay rồi chật sập làm pí sôi đập pí rồi mà phải pí buôn rồi chật sập làm bấy năng sôi cài sập làm pí làm buôn mà rồi đập muối làm buôn đập làm bấy chả lấy ní cứ đòi sự và quan tro pleasure chật bát tham mù lệ than rồi cả khó chồn tận lại รวมเป็นโจเตียงเนี่ยได้รองครูได้สามปือหังซาผ่องได้ให้กลายปีศิวาคอโจแบบนี้ยังในคลินิกบ่อยังตัวยังมีการปรึกษาอยู่บ่อยตัวนั่งการพิบาร์จึงมือพลอยจัดปลุกไอ้อำเภอหังซามันมีมนุษย์จราจรแต่มีปือหังซาให้กดฉับโรคกาจุยพิจารณ์กดแหละตกหัวเรื่องนั่งเวจีเรื่องอำมาจีเรื่องขมาจังเป็นแต่กดแหละตกการแต่อยู่ปัญหาพลอยจัดบ่กดการแต่ทุนงอหายก็มีนสตรีรองครูได้สามเปลืองสามพิจารณ์กวดมีนเจียจึงเงยเพลจัดจึงตะมวมตะกวดบานดังทามีนสีบาสกเพียเพลจัดคือเป็นดังกวดเชิญทำมีนเจียจึงเงยหายใหญ่จึงสีบาบอกผู้ยืงคือมีนกาพิบาจึงแหลกขณะจึงเงยเพลจัดแบบนาแบบนาอย่างนาโรบินิชัยมีนกาปรึกษาอย่างบอสหรือกากาเอาเฉียวสดภายในเบญจศาใช่จังตาเนี่ยสไลพนัดอาจมีนจีซาบันติดใจจนรงครูไปได้กอดตัวรงเปิงซาจังตากอดกูแต่เฟอร์ได้กอดกูแต่แหลกบ้างหรือก็กอดเธอปรักซาจมวยเนี่ยจมวิ่งคลุ้นหรือก็ข้างน้าอาจจีซาเลิกตัดดอนเนี่ยได้กอดรงครูใช่ป้อนมีนมวยได้ยมซามวยได้ยมสลันเนี่ยกลมแหลกตกอำเภอหังซาซะกงพี่ยิมโจได้จมูกขนมกาบดบางอำเภอหังซาการได้ยื่นมันในเย่การได้ยื่นมันปราบทำเมียนเรื่องไอ้การหลังจมูกยื่นคือยื่นหาโดยเฉพาะโจรวมจำนายแหลกบางอำเภอหังซาย้อนไปนายยื่นแหลกบางอำเภอหังซาพอปะปวดเบียกระเรียงกายยื่นอาจเคยนี่จอมบูสนาบักใบปัญใจพอลกระอันอยากเป็นแวนคือตะลือสถานเทียบสอบเพลเพลจัดแตงสตรีรองครัวแตงกมาไรรองครัวหรือกับบงรูปินไว้ได้รองครัวได้สามเปลืองซะก่อนน้ำมันพอหรือบาดจะจราปัญหาพลอยจัดก่อนน้ำประชมุกน้ำเปลาอยู่ไว้นะรอบชนามรอบคล้ายหรือก็อันหนึ่งรูนเนยจมูกน้ำปัญหาพลอยจัดหรือก็จงือพลอยจัดอามูจิวดยังโสมกลมแหละตกรัวเปลืองซากาดลางโสมใบแต่ยื่นเหมือนแมนจะจนรองครัวปันใต้บทสันจะยื่นเคิร์นโสมทัวการิกาโสมทัวการ์ปลอดดำนังโสมตือสำดาวตะโรจนรองครัวหายบางหายพลอยกอดทามีนเสวาได้อาจุยกอดบานเนื้อจังสมจังใหญ่ทาปเจียปรวัตต์ต่างอ้อคณีสมลูกได้โจถึงนังกลมกระตุกกลมจัดตกทาแต่เนี่ยนะตกไอ้เพลิงจะเคียงนังเพลินนะจ้าปลุกไอ้ยืงอัดดังทับเป็นน้ากาดลางจมปูยืงเตะประสันบายยืงต่างอ้อคณีเดี๋ยวสาการเสียบสังกัดจมปูอำเภอหังซา
cứ hạ đôi chỉ dương thuộc bạp khuôn ai đài thuộc bạp nhẹ chỉ ti sờ lạnh bỏ dương đài là pê cào ai pha là cọ bỏ vía để dạ pê ven cứ từ lưới sọc pê pleasure chật nè mai dương còn vậy đài chưa riêng cái chưa pleasure bàn tay pleasure cứ chưa dù nè chương ẩm pê hăng xa pha là cọ bỏ vía muối cứ ẩn tịch pô là cọ từ lưới bên này sọc pê pleasure dù nè để dạ pê vía vía dù nè chàng chương sôm cùng skim ngặt sôm để dễ chèn sôm práp sôm này nó qua một pê sờ và sôm đau đầm nâng từ nè đài អាចការពារយើងបានណាធ្វើការរៀបការក្នុងរូបភាពណាក៏ដោយឬក៏ផ្ដល់ព័ត៌មានឲ្យស្ត្រីទៅរកសេវាឬអ្នកមើលថែជួនក្នុងគ្រូហ្នឹងឲ្យជិះដឹងហើយជិះទៅរកសេវាឲ្យចាចាអរគុណច្រើនឥឡូវងាកទៅលោកសុធាវិញដោយសារតាអញ្ញយេថាលោកសុធាក៏ជាអ្នកដែលធ្លាប់រងគ្រោះទៅលើដែលមានបញ្ហាផ្លូវចិត្តដែរព្រោះដូចបងអ្នកស្រីផណៃបានជម្រាបថាម្នាក់យើងម្នាក់មានបញ្ហាផ្លូវចិត្តរៀងៗខ្លួនសត្វអ្នកធ្លាប់ឆ្លងកាត់អ
ដែលលោកសុធាបានលើកឡើងហ្នឹងតើលោកសុធាជាជនរងគ្រោះផ្ទាល់ហ្នឹងខ្លួនឯងហ្នឹងធ្លាប់ធ្វើអ្វីខ្លះអញ្ចឹងណាអាចថាចែកជាបទពិសោធន៍ទៅកាន់ជនរងគ្រោះផ្សេងទៀតអញ្ចឹងណាចំពោះបទពិសោធន៍ខ្ញុំក៏ចំពោះដែលអ្នកមានការរៀនអាផេតឬការឆ្លងពីដូចគ្នាខ្ញុំចែកជាបទពិសោធន៍ថាពួកអ្នកដែលគេរៀនអាផេតហើយដើម្បីក៏ត្រូវរៀនអាពួកខ្ញុំពួកខ្ញុំក៏ជាមនុស្សក៏ជាយុវជននៅក្នុងសហគមន៍ម្នាក់ដែលធ្វើការលក្ខត្រូវការងារអ្វីក៏ស្របតាមគោលការណ៍សហគមន៍ក៏ស្របតាមគោលការណ៍របស់ប្រទេសយើងហើយដើម្បីក៏នៅតែមានការរៀនអាចំពោះពួកខ្ញុំទាំងនេះពួកខ្ញុំមិនដាល់ទៅប៉ះពាល់ទៅដល់ទៅរំលោភបំពានទៅធ្វើអំពើហិង្សាឬទៅឆក់បាត់ទៅដល់ពួកគេក៏ណែនាំជាសាធារណៈអ្នករិទ្ធិបាត់ទៅចិត្តដោយសារការរើសអើងភេទស្រឡាញ់ដោយគ្នាដូចថាឲ្យធ្វើអ្វីដែលជាអំពើល្អឲ្យមានភាពឲ្យមានទៅជាឲ្យរឹងមាំឡើងចំពោះអ្វីដែលថាយើងធ្វើព្រោះអីការដែលស្រឡាញ់ភេទដូចគ្នាវាមិនជាអំពើខុសច្បាប់ឬជាបំពួនសង្គមនេះទេគឺជាធម្មជាតិដែលបានកាត់ឡើងឲ្យយើងស្រីភេទដូចគ្នាហើយក៏ធ្វើឲ្យវាតាមដែលខ្លួនសមត្ថស្រឡាញ់ព្រោះធម្មតាដើមម្នាក់ស្រឡាញ់ឲ្យវាដែលពួកគេចង់បានចង់ធ្វើពួកគេតែធ្វើឲ្យវាតាមតម្រូវការរបស់ពួកគេលោកសុធាអញ្ចឹងដូចលោកសុធាបានបញ្ជាក់ហើយថាសម្រាប់អ្នកដែលគាត់ស្រឡាញ់ភេទដូចគ្នាហើយគាត់មានការរើសអើងពីអ្នកជុំវិញខ្លួនក៏ដូចជាសហគមន៍អញ្ចឹងគឺគាត់ឲ្យគាត់បន្តធ្វើសកម្មភាពដែលគាត់ស្រឡាញ់ព្រោះអំពើហ្នឹងគឺអត់មានជាមិនមែនជាអំពើខុសច្បាប់អីអញ្ចឹងណាហើយធ្វើអំពើល្អអញ្ចឹងចង់ភ្ជាប់ជាមួយចំណុចហ្នឹងដែរលោកសុធាតើចំពោះការរើសអើងដែលទៅលើនឹងនីការភេទហ្នឹងហើយតើការរើសអើងទាំងអស់ហ្នឹងបង្កផលលំបាកអ្វីខ្លះដល់សហគមន៍នៅដល់យុវជននៅក្នុងសហគមន៍របស់លោកអញ្ចឹងលោកសុធាការរើសអើងទាំងនោះបានចំពោះខ្ញុំជាយុវជនស្គាល់នៅក្នុងសហគមន៍នេសាទភេទខ្លះវាបានផ្ដល់ផលប៉ះពាល់ដូចជាពេលដែលធ្វើយើងធ្វើសកម្មភាពអ្វីមួយក្នុងសហគមន៍អញ្ចឹងអត់សូវមានអ្នកដែលគេគេទទួលយកគំនិតរបស់យើងទេអត់សូវមានការលើកទឹកចិត្តអត់មានសូវមានការជំរុញឲ្យយើងធ្វើសកម្មភាពដែលថាទៅទៅនឹងសហគមន៍ដើម្បីសហគមន៍ទៅចម្រើនដើម្បីឲ្យប្រជាពលរដ្ឋនៅក្នុងសហគមន៍នឹងមានមុខរបរធ្វើពីរំទាំងភាគច្រើនគឺពួកគាត់សូវឲ្យតម្លៃអ្នកដែលស្រឡាញ់ភេទដូចគ្នាទៅបងលោកសុធាអាចជម្រាបជូនទស្សនិកជនដែលគាត់កំពុងតែស្ដាប់ក៏ដូចជាទស្សនាការផ្សាយរបស់យើងថាតើអ្វីទៅដែលលោកសុធាចង់បានក៏ដូចជាក្រុមអ្នកស្រឡាញ់ភេទដូចគ្នាក៏ចង់បាននៅក្នុងសហគមន៍អាចជំរុញជូនចា៎នៅក្នុងសហគមន៍យើងខ្ញុំវាមានអ្នកស្រឡាញ់ភេទដូចគ្នាចំនួន4 5អ្នកដែរបងអញ្ចឹងខ្ញុំចង់អ្នកនៅក្នុងសហគមន៍ដូចជាគណៈកម្មការប្រជាពលរដ្ឋសមាជិកដែលថានោះនៅក្នុងភូមិទាំងមូលក៏ដូចជាអ្នកដែលស្ថិតនៅក្នុងសហគមន៍ទាំងមូលឲ្យពពាត់មានការលើកទឹកចិត្តដល់អ្នកដែលស្រឡាញ់ភេទដូចគ្នាកុំបញ្ឈប់នៅសកម្មភាពរើសអើងផ្ដល់តម្លៃពពាត់ក្នុងការបញ្ចេញមតិក្នុងការចូលរួមនៅបទសម្ភាសន៍ឬក៏សកម្មភាពប្រជុំនានាដែលតាក់ទងនឹងសហគមន៍ឬតាក់ទងនឹងសកម្មភាពរបស់ពពាត់ផ្ទាល់ក៏ដូចជាតាក់ទងនឹងសកម្មភាព gender ជាច្រើនដើម្បីឲ្យពពាត់យល់ដឹងពីបញ្ហាដែលគេនៅក្នុងសហគមន៍និងបញ្ហាការរើសអើងភេទរបស់ពួកគាត់ ចា
Cho lúc giờ thì nhóm nên khi nhóm xong bị chạy trong nội đi bận tới nhé. Bà xanh ba à tha mẹ xa lãnh phép đi khi nhóm không xa công lúc giờ thì còn chú bật tên nơi bánh hạ phơi chất ấy á. À với đây lúc giờ thì chọn bàn phì ở xa công bà lúc giờ thì á. Bà xanh chị nữ không xa công nhóm khi nhóm bánh hạ phơi chất ở bụng. Chà chà. Còn từ tôi rộng bơ hăng xa. À, tam rục hiệp xem xem chẳng hết hay có thờ ca chùm nuôi vì ở xã công chẳng hết á. À tha ta nơi xã công lực dự thiết miên ở trên ạ. Đó là sự bảo quan trọng ấy phần này phần chất nâng đài rửa tế bởi xanh chìa ọt miên tế ta ở với đài lực dự thiết chẳng bán. Ờ, nâng khá xã công nhung tóc, ọt toàn miên được khá sự cảm ở phiệp rưu quan trọng ở ca rưu an ở sự cảm ở phần chất rưu bọc ở với đài lực chẳng bán cơ chẳng ơi. Nhận được khách sạn công to từ đó miền ca lực tất trực đó của quạt cả đôi chị ở nay đó nó còn nhiều của quạt lực tất trực của các bạn chưa ra được không nó về để quạt ở tu rong nơi ở cái bát băng tự cái lệ tự chất cái bát băng tự chất đồng bay của quạt nó mới sự không một thêm một thêm ở thêm một của quạt nó phải tu ban ca sơn lành ca châu chất được ở chỉ ra được không sự cam học tiếp để của quạt quên cha ở công trang ở lục sự thi ở lâu xong nghệ mộc bông cha ai bắt thay bàn bông cha tam rồi dạ vậy để nhóm đạp lục sự thi nhóm khởi nghiệp khăng bằng lục sự thi nữa hẳn đi có chỉ nghiệp khăng mũi được nông ca đó sai bảy hà phơi chợ rồi bằng một tụt tới đài chỉ tụt tới một miền bảy hà phơi chợ bị là cọt ở cất thác luôn cọt năng ai đó sai bảy hà bàn này bàn tay ở tì hồ lục sự thi về để nhóm đạp tới lục sự thi cọt miền ca luôn khuôn ai cả lực tập chất khuôn ai tụ bây nè đặt tay kề ắt ao đầm lại ắt tạ sinh nhàn phết bậc cốt bàn tay cọt ắt bàn bắt tu khuôn ai nhỉ cọt cọt nơi tại bàn to vô cô ca ẩm bư là o rư gò ẩm bư khó chú cố nâng nằm bây đặc nòm ca bảo đặc bạc bỏ riêng bọc khuôn cọt chẳng nhầm cơ thả nâng chế phép khá lắng á cọt miên côn đầm lại ấy muối nằm bây chúi đặc nòm khuôn cọt ao bảo đặc bạc bọc luôn quạt to tiệt bây giờ còn dễ thắng nhiều mặt bán thử khỏi phong mặt bán được ăn nhầm vận tải quạt nơi tập phơi áp bư trăng trai tiệt đại quạt mình ai từ lơ tha kì được ăn chẳng quạt phơi khuôn chay tọp từ nà cà được ăn năng đầm bư hằng xa ai tọp từ vĩnh nhân á chàng chẳng biết bằng hai nhầm pi quạt miên quân nằm lại hay ca vô quân nằm lại năng nằm bay ai ở khuôn ai pro đập bật hay năng mình to cà luôn nơi bàn ở từ xa miên bây giờ to tiệt vui chia đặc biệt đó sai bảy hà phơi chật mũi đỏ dương hai tha ca thiệt mùi đỡ rừng mùm rồi bỏ sản phẩm phơi chất nàng đài chả hai quạt lực tực chất khuôn quạt quạt nai nuông khuôn quạt tha tụ bây chìa dạng nà cả đó có nhầm nơi ta chìa khuôn nhầm nơi ta bà to thua với đà là o to tiệt nhưng chắc là nâng có chìa xâm lấy mùi bà cái á khăn á chìa hai thả mentally mùi strong á bộ ấy quạt ai nơi đã xa xa lấy nâng làm bệnh đặc nuông khuôn quạt ai quạt bỏ nó bắt ở với đà là o bật xa hai nít dân hai thả rồi biếp đỏ xa ta khuôn ai, ha, đặc biệt để dùng práp rồi có lực tập chất khuôn ai nâng, nè, quạt cả tụt quạt khuôn ai, cả mình sập cả mình bật tung khuôn ai, chia chia đặc biệt đó sai, này phơi chất môi để quạt miên đằng mòm khăng hai nhầm cơ thể đẹp đặt tay tiền để bàn sập lứ, cua ta ăn vô bật với sào nâng hai kilo mình trang mờ quên tha, bây giờ mà để bàn cặp bông sập nâng á, sập tại miên phep khăng nơi không khuôn hai sai chạy, còn để dùng ắt quạt thay dùng ยกไอจีโก้ยกคนนำไหลมวยหน้าจีโก้สำหรับเอาเยื่อปัดต่อรูหนึ่งต่อแต่เตียดบานจะจังระเบียบดอสไลปัญหาโปรเจกต์มีนการเลือกตัดจัดครูนไอยิมสตาร์ลูสลูกจะเทียทางลูกมีนำเรือกาคอมโทรปีเนตเตยตรอยต้องออกนี่ตรอยกาคอมโทรหายในปีเดียวมีนปัญหาโปรเจกต์ยังรึดแต่ตรอยกาคอมโทรนั่งต่อแต่เตียดจังยิมอาใจดูแลจีบัดไปสาวหรืออ่านอุตสาหคลาทาประสันว่ายังจังโจรวมจำนายกวมตัวเพลจัดตอนนั้นเนี่ยหน้ากระดอยสตรีรองครัวหรือก็เนี่ยสลันเพลดุคเนียโกมาหรือก็จุนเงี่ยรองครัวหรือสามปื้อข้างซาน่ารูปเพียบหน้ากระดอยเอาไว้ได้ยังอาเธอบ้านนะเมียนใบสำคัญตีมวยสดับดาวกรมวินิชัยสดับเอาไว้ได้กวาดซาสับแผลยืงให้นับไปได้ยังสดับยังอาหนังยกคลำซาสำคัญปีการใหญ่บากอดดับใบเลือดตักจัดกอดบานอุ้ยที่เขาโดนย้ำทัวร์มาย้ำสนับย้ำดังทางกอดปากไก่พวกไอ้บากอดอัดใหญ่เลือดตักจัดคนไอ้กอดอัดลางหมอบเลือดเวทีการในบ้านเนี่ยบากอดมีสิ่งใดคลาหันหรือไอ้จังเวียนไอ้มวยได้คลั่งจังเพื่อได้ยังสนับยังหนังเคืองท่าบากอดมีเพียบคลั่งจังตีมวยสนับนะกงวีดำไล่เนี่ยดัดเตยในขนมอัดในใบกีละอหรือมันละอยังก่อนสนับยังหนังเคืองอยากเรียนเพียบคลั่งหายังดอลเพียบคลั่งนั่นตะเกียบตามระยะ
thà nên nhóm lưu xôn chê này anh bà cài hướng này nè anh bà cài hướng này đó lại nhóm bà hai chị bà xin nhóm thượt bàn này nè anh bà ai thượt bàn chứng ca đại dương lực tật chất dương mình men ao đầm bồ miên tha thưa mạch trời rưu mình trời ấy phụ ấy chỉ vật mình nè dương ai toàn đăng này kê ai thưa vậy để trời lo và xa hai chứng còn là snap hai dương phép tha dương thưa ni lo dương ta xa ni phép ni mùi bọc kê ni cứ lo và xa tí bấy bà xin bà dương ấp đăng đầm nó xa tha thưa mạch chê chui ai quát tà rộng xe bà tam rồi dạ ba ca đại buổi đại bài tha ô nhóm có ắt đăng đại như tới đại đại nhóm ắt đăng thay nhóm à chui dương mạch ba này bàn tay nhóm đăng thay nhóm miền nè đi hả miền sài bạc bạn đi hả vậy để ôn thật cá đôi này sẽ thật cái chơi chẳng phải hai chi miền thả bàn đi hả à chui bàn trong tôi chết mùi kia ắt vậy để ôn vậy vậy để bong vậy đôi tẹt tôi nương phải cho bà phải chẳng phải hai chi nè cho bà nương à chui bàn trong tôi chết khi này cho mùi quạt ắt chẳng dương thưa ca bằng chun thiết tị bấy cứ dương thưa ca bằng chun phụ quạt từ cái lại nam mùi đại dương cơ tha chia sẻ vá đại ác đoạt bàn công chi diêm đoạt nơi ở với đại dương mình mến miền ai cái tệ cha phi diêm chùa phụ quát tới sẻ vá đại quát ra cả mình chẳng nên chia chấm nói bấy đại nẹt từng ở khnía ai quan tro nẹt đại miền nằm rời ca rồi miền bảy hà phải chật bàn tụ bây giờ phụ quát chia phê đôi trở lại phê đôi khnía rồi xây rồng cru rồi nãy cả đời nữa đáp lực tật chất đào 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 lực phiệp khắng tật xa phiệp khắng bỏ quát hỡi thưa cáp chuộc quát tới năng sĩ vả rư nè ai cái tế na đai trâm trâu đai ách phđal sĩ vả trâm trâu sâmrap puok quát cha cha ơkon chra nè srei phanat pi kamithi som ananyat sâmrap bntich san cha cầm rong sách từ tổ ban cai chùm nôm chùm rẽ đòi rất thì thố cứ chỉ cầm rong muối đã cho chơi bị phiền sai ông pi sách tẹt tắt nâng cai chùm nôm chùm rẽ riêng cái đây phần toán không tỏ là cả campuchia miền sai toán nơi vừa liềm mong đập muối đập mong đập pi ngày trắng tam rịa sathani vật chịu video fm rồi pram chơi pram nơi rích thì nịp nôm ping nâng sai bàn top to tam vật chịu muối chùm nôn đời chí fm rồi pi chơi pram khát brazi hanu fm ba sập rồng bay khát bát đầm bóng nâng khát sim riệp vật chịu bộc hà fm rồi pram nơi khát cờ chế nâng vật chịu switch FM ร้อยจุดแปดแคดโพสต์รวมตั้งมีนไซต์โต้ชีวิตเดโอตามระยะตั้งโพเฟซบุ๊กได้มีในสายฐานแคมเบเดียนเซ็นเตอร์ฟอร์ฮิวแมนไรท์ล็อกในไอจูรุ่มบัญชีมาเตะจบบ้าหรือสำนัวตามระยะประอบคอมเมนต์ขังกล่าวหรือห้ามกันในตัวรัศมีส่วนดับประมุ่ยหรือส่วนหกซับส่วนกายซับประบายอภัยกดมาภัยกดดับประปี จะส่งสภาคมมาการแบบบรรทบในการวิทยุพังได้ให้ทั้งนี้คือประเทศอันบอดอันเปิงซาแตะตรงเชนเดอร์นังสกุลเพลย์เราจะบอกจนรุ่งครูให้ในแบบนี้ได้ยังหนึ่งบาร์ก็เชื่อปอนต์สับสภาคมไปหมดไอ้กอดคอลโจรูมอันใบบรรจงจีมาเตะอยู่บอสคือรู้ก็สมโนแบบปอนจมวยนังการวิทยุในทั้งนี้จะได้ซาแต่เมียนคอลเนี่ยคอลโจรูมกอดบานเชิญคอลมาให้อะไรนี่นี่คือจำส่งจอบแต่มาดองจ้ะฮัลโหลยังเด็กสัวจ้าจ้า ประเทศอันบ้านใช่บองอันเปิงซาแต่ต้นหนึ่งเจนเดอร์อาจีอันเปิงอาจีจนลงกรุ๊งนั่งประเทศอันบ้านใช่บองอันเปิงซาแต่ต้นหนึ่งเจนเดอร์นั่งสกปรกเพลย์ชัดอันบ้านจนลงกรุ๊งฮะบองจนลงกรุ๊งอาจีเนี่ยสลายเพลย์โดยขี้เนี่ยขมิ้นไส้หรือก็สตรายจังงั้นนะบองจ้าอ๋อจ้าจ้าบองอ๋อนั่งแกะตรงปีอันเปิงซาหรือโอ้ยตัวอันยิ่งพัฒนาอันนั่งยี่โอ้คุณโอ้คำที่ยังยิ่งมีการอะไรนั่งคือชนจ้าจ้าบองมาปกมาได้ช่างซาหรือโกน เอาลมเซ็งเซ็งอย่างนั้นให้ยังไงโดยที่ห้องซาน้องก็ได้อยู่ปนด้วยก็ห้องซาไอ้ยังนั้นน้องบอกถ้าบอกห้องซาเรียกขนาดโดยที่ได้สลายเพดคลีหรือก็จะได้อยู่ปนได้นั้นถ้าหนังที่เราได้เรียนทำเรื่องตุ่มตุ่มยังนั้นก็ได้จากกลุ่มเซ็งเซ็งช่องทางเห็นต้นก็การไหนนั้นก็วิ่งเรียนอยากจะไปทำวิวิไอ้ทอยขนาดยังนั้นก็โดนดังมาขาดยังนั้น
តែសម្រាប់ហ៊ុនសែនរបស់កូនក្មេងឬក៏អីអញ្ចឹងឬពុកម្ដាយអប់រំកូនឬក៏ការបដៅកូនឬក៏អញ្ចឹងស្ថានហ្នឹងវាកន្លែងគឺវានៅអាចនៅច្រើនឬក៏ដូចនិយាយមកច្រើននៅពុកម្ដាយឬបងប្អូនក៏អប់រំកូនក៏ប្រើហ៊ុនសែនក៏ជឿតិចចិត្តជឿប្រមាថអីចឹងគេកោតគាត់វាយគេកោតគាត់កូនទៅហៅឡើងខ្លាំងខ្លាំងទៅហឹងសាវាយហ៎អានឹងគេថាកន្លែងហ្នឹងខ្ញុំគិតថានឹងវាវានៅច្រើនចាអញ្ចឹងគេថាខ្ញុំអត់អត់ក្តៅទៅឲ្យបានពេញទេគាត់ខ្ញុំចង់និយាយថាកន្លែងហឹងសាផ្សេងផ្សេងគឺនៅតែមានច្រើនបើវាមានច្រើនដូចខ្ញុំសត្វចូលខែហឹងសាអូដែរប៉ុន្តែយើងត្រូវកោតគាត់ច្បាប់ក៏វាអាចអត់តបានដោះជ័យយើងចេញទេចាកន្លែងហ្នឹងគឺវានៅនៅក៏វានៅមានដែរគឺពីមួយដែលយើងកោតហឹងសាហើយអត់មានប្រព័ន្ធដំណោះស្រាយអញ្ចឹងអបញ្ហាហ្នឹងក៏វានៅតែបន្តនៅតែកម្មវិធីគឺវាអត់អាចបញ្ឈប់បុគ្គលដែលយើងមានបញ្ហាហើយដោះស្រាយបានដោះស្រាយយើងអញ្ចឹងវាបន្តអាការកណ្ដឹងហឹងសាផ្សេងៗចាប៉ុន្តែវាថាមរុខភាពអីតាមសង្គមបានតបស្រាយច្រើនហឹងសាផ្សេងៗអញ្ចឹងក៏វាជួយរួមកាត់បន្ថយខ្លះដែរប៉ុន្តែនៅករណីនេះគឺខុសច្បាប់ប្រព័ន្ធដោះស្រាយយាតមានចិត្តភាពប៉ុណ្ណោះទេយាអាហ្នឹងក៏ករណីនេះក៏វាវាមិនទាន់បានថយថយខ្លាំងហើយគឺថាវានៅមានករណីនេះគឺវានៅតែបន្តអាតពេយាហុំខ្លាំងអញ្ចឹងគឺនៅតែបន្តកើតមានជាដដែលជាដដែលនេះតាមករណីខ្ញុំអញ្ចឹងខ្ញុំចង់ជួយថាតើយើងត្រូវធ្វើម៉េចលោកបុហុំសាទី1យើងត្រូវធ្វើម៉េចឲ្យវាកាត់បន្ថយបានវាមានចូលក្នុងពីគិតគន់ទាំងបុគ្គលខ្លួនឯងឯងផ្សេងៗចង់ប្រព័ន្ធអប់រំមានប្រព័ន្ធអប់រំមានអីផ្សេងៗចូលចូលរួមច្រើនណាស់ប៉ុន្តែចង់ស្គាល់ថាអាកបថយហ្នឹងហើយប្រព័ន្ធច្បាប់ផ្សេងៗទៀតវាវាជួយរំពាក់គីច្រើនណាស់ណាតើគួរតែមានដំណោះស្រាយបច្ចុប្បន្នសង្គមបច្ចុប្បន្ននេះតើដំណោះស្រាយទីណាមួយដែលយើងអាចយកមកដោះស្រាយក្នុងសង្គមក្នុងបច្ចុប្បន្នចាឲ្យគេក្រអញ្ចឹងណាចាហើយមួយទៀតពុកម្ដាយដូចជាហឹងសាលើកូនឲ្យអប់រំមានជីវធម៌គេកូនមិនស្មងគេក៏ជាហឹងសាក្មេងអត់មានជាថាសរថឲ្យក្មេងនិយាយទៅវាខូចនៅអាកប្បកិរិយាបត់ហ្នឹងអញ្ចឹងណាតើយើងគួរតែមានរូបភាពបែបណាមួយដើម្បីជួយសក្តីនេះព្រោះវាបញ្ហាប្រឈមពុកម្ដាយក៏ការអប់រំកូននិយាយទៅកូននឹងធំឡើងវាខ្វះនៅការធនធានលក្ខណៈមុខគិតពេញលេងទៅជាមនុស្សអប្រអីអញ្ចឹងណាហើយយើងមានដាក់ហ្នឹងគឺយើងទៅចូលរួមបែបមួយយ៉ាងដោះស្រាយបញ្ហាហ្នឹងចាចាចាអរគុណច្រើនបងសេនីសម្រាប់ការខំចូលរួមចាចាជំរាបលាចាដូចបងស៊ីនីគាត់បានលើកឡើងគាត់បានបញ្ចេញមតិយោបល់តទៅមួយប្រធានបទយើងហើយក៏គាត់បានបន្សល់ទុកនៅសំណួរចំនួន2ដែរគាត់សួរថាធ្វើយ៉ាងម៉េចដើម្បីកាត់បន្ថយអំពើហិង្សាតទៅនឹង gender នឹងបានហើយសំណួរទី2ក្នុងករណីដែលពុកម្ដាយគាត់ព្រៀនបដៅអប់រំកូនឲ្យគាត់ប្រើប្រាស់ហិង្សាអញ្ចឹងទៅវាអាចធ្វើឲ្យកូនគាត់ធំឡើងខ្វះសិលធម៌នៅក្នុងការរស់នៅអញ្ចឹងតើចំណុចហ្នឹងតើគួរធ្វើដូចម្ដេចឥឡូវនេះនាងខ្ញុំសូមជូនទៅអ្នកស្រីផាណាតមុនតែម្ដងចាចាអរគុណច្រើនអរគុណអ្នកស្រីនេះដែលបានផ្ដល់ជាសំណួរល្អហើយសំណួរអ្នកស្រីខ្ញុំគិតថាយើងនឹងបន្តគិតជជែកគ្នាច្រើនឆ្លើយទៅនឹងសំណួរអ្នកស្រីកាត់បន្ថយអំពើហិង្សាជាលក្ខណៈខ្នាតសង្គមឬសហគមន៍ទាមទារឲ្យមានការចូលរួមច្រើនចូលរួមតាំងពីប្រព័ន្ធអប់រំតាំងពីប្រព័ន្ធសិក្ខាភិបាលប្រព័ន្ធផ្ដល់សេវាហើយនឹងប្រជាពលរដ្ឋទាំងអស់គ្នានឹងផងដែរព្រោះអីបើសិនទាំងអស់គ្នាអត់គិតថាអំពើហិង្សាវាជាអំពើខុសច្បាប់វាជាអំពើរំលោភបំពានសិទ្ធិមនុស្សទាំងអស់គ្នានឹងមិនយកចិត្តទុកដាក់ទេហើយនឹងចូលរួមចំណែកឲ្យមានអំពើនឹងកើតឡើងហើយក្នុងកម្រិតអកប្បកិរិយាដោយផ្ទាល់ដោយខ្ញុំបានឲ្យជាអសាសមុននឹងអញ្ចឹងបើសិនមកទាំងអស់គ្នាលាក់ទុករឿងនឹងអញ្ចឹងយើងគ្រប់គ្រងឲ្យមានអំពើហិង្សាហើយអញ្ចឹងដោយសារផ្នែកសុខភាពផ្លូវចិត្តខ្ញុំបដោតទៅលើអាកប្បកិរិយារបស់បុគ្គលម្នាក់ច្រើនជាងវាជាប្រភេទអនុសាសន៍អន្តរកម្មដែលខ្ញុំនឹងនិយាយនេះជាប្រភេទអន្តរកម្មបែបកម្រិតបុគ្គលដែលម្នាក់អាចធ្វើណាប៉ុន្តែខ្ញុំទទួលស្គាល់ថាត្រូវមានគោលនយោបាយច្រើនណាដែលចូលរួមហើយនឹងច្បាប់អីត្រូវចូលរួមច្រើនទៀតស្ថាប័នច្រើនទៀតដើម្បីចូលរួមដោយឡែកក្នុងកម្រិតបុគ្គលអាកប្បកិរិយាបុគ្គលអ្វីដែលអាចធ្វើបានទី1កុំស្ងៀមស្ងាត់ជាមួយនៅអំពើហិង្សាត្រូវតែនិយាយដើម្បីអាចយើងនិយាយបានតើតើយើងផ្លាស់ប្ដូរជំនឿមួយចំនួនអំពីហិង្សាខ្មែរយើងមានជំនឿថាស្រឡាញ់បានវាយពួកអីចង់បដាលវាយព្រោះក្នុងគោលបំណងល្អប្តីវាយប្រពន្ធពួកអីគាត់ទៅលេងល្បែងលេងបៀអញ្ចឹងសំប្តីវាយអត់ខ្វល់បាយទឹកប្តីអញ្ចឹងគឺជាជំនឿនិងផ្នត់គំនិតដែលយកអំពើហិង្សាថាជារឿងត្រូវអញ្ចឹងនៅពេលណាទាំងអស់គ្នាយើងម្នាក់ខ្ញុំ
nè sợi sợi ni rồi còn bồ rắn từng óc nè cứ tha thôi bài năng tới cứ dương châu đầy nông ca bộ bật âm bơ hàng xài chương nằm bay ở dương cùng cùng ngắt mọt mượn bơ hàng xa to tại dương chập đa mơ từ lơ chùm nửa dương chưa lượm bơ hàng xa bài mạch âm bơ hàng xa mình mẹ chia vậy để trời tệ tụ bơ chỉ hàng xa bài na cả đời dương anh ấy vô hàng xa prai chỉ mua là hai vô mà tu tuột song chùm mùi nó cầm hoa mà nữa hết quạt lên là bài quạt lui là bọc cả đời mình men dương vô cà vải đấm màu tu tuột cho mùi nó ẩm bơ nó bọc quạt đây dương miên bát tê miên bắp cua sa miên vị này chàng chân ta dương riệp vị này cầm cua sa mà person ba nhom chải cho cho mùi nó sầm nua có thà can chăm bảy bát chân cua sa dương riệp vị này mà bọc côn lui côn ở tờ riết vải men chân bê để dương riệp trong vị này bài nó cứ dương cho rùm quan trộm bơ hăng sa hay chân cua ta bị cha nam pi vị này bắp bọc cầm cua sa mới thật ta vì nay nâng cầm cua sa bao dương lơ cầm pu hầm pư hăng sa ạt nè cha chứ cầm đất bọc cối tập một bên cầm đất bằng cối cầm cho rùm sang im sang ngặt cho mùi nằm pư hăng sa squal chùm nứa bắc luôn ai ta tao dương chưa mày khai làm piềm pư hăng sa dương ạt nhà ao thắng ok ạt ban rồi quạt lùi cháy sao một ấy chứ anh nâng chùm nứa nâng về thua dương prap prap đây rồi còn dương đào chén rồi còn dương ạt rica tệ phụ ấy biết sao nâng thở gầy nó chứ thường mày quạt cầm bạch cho rùm rica chúng cầm rạch bọc cối cứ xông bình đất mưa chùm nửa bọc luôn ai nhá hay prọt bạt chập đam prọt bạt đã luôn ai như vậy mũi tiết cứ khai cột cồn cầm hằng mình nước miên cầm hằng àram khăng cứ chia sập hiệp thoa mà đa rồi bỏ chật hai ắt miên này nà ắt chui ai mình nước ắt miên àram khăng bàn tề nè bón tài dướng ai chầm rạch chật chừa rừa thá nhom prọt prật hằng xá ai lơ cầm hằng bao nhom được ắt mình nước miên àram khăng mình nữ ắt ai mình chụp à rám khăn bàn tì nhóm có khăn đài hay nhóm ắt ai nhóm ắt đài miên cồm nó mình chụp à rám khăn bao nhóm mày vận tải nhóm rộp vị thi xa để ai ở rám khăn bao nhóm rụm sai bán đau nhóm mình bà hăng xa chỉ bị sầm đây được cài cả hăng xa à chuyện cá nhóm mình vái vận tải nhóm chì nhóm mình vái tay nhóm điều ra nhóm điều chẳng hạn chả chẳng ảnh nó có chi hăng xa đài chẳng ở vậy đây nhóm ai cướp cồn luôn ai bán phải chết được xa cứ nhóm cướp cồn cặp kia là gian năng tiện sầm đầy bao nhiêu hai miên vị thi xa dương ai riêng chẳng hai bàn chè miên này ai cái tiếp này trong hiệp đầu chết để cái ai chui ai bộc cố riêng pran bắt khuôn ai như riêng thua chết khuôn ai dạng mạch nơi pe đại dương miên là rắm khăng năng là chả rắm khăng với thoa mà chết đôi dương sờ bài chẳng dương mạch ai ấp sờ bài bàn chưa rắm dương đồng phơ mạch ai ở năng bàn dương năng miên chỉ vật dương năng miên là năng khăng âm chết mua mai nơi không chết á chả bàn tay dương thử riêng ruột nơi mấy đằng bay ai sầm rạp sầm ruột cho mùi ở rắm nắng đói mình bệnh trên hàng xa nắng đói mình bệnh trên hàng xa lưu khuôn ái rồi còn mình bệnh trên hàng xa tôi lời nè đặt tẩy chàng chắc nắng ở chị ăn xa mua chùm luôn đại dương ai thử bát nóng cầm rật bột cồn chai top tôi nâng cua xa cứ tìm muối cua xa ai thử cần pi can châm bệnh bạch rồi biệm châm bệnh bạch nắng làng bình tai chi rồi biệm châm bệnh bạch tài ăn nhà đại miên hàng xa rồi còn chuyện kiểu rồi biệm châm bệnh bạch bài chè đó sai về miền rương dương thừa mà hay cua sa dương miền vị này dễ miền ca chậm nai về quân tập hiệp chậm mùi nông cầm cua sa té dương chia cầm ru ọt ở bụng đá chia cầm ru ọt nơi khăn ông ca đó sai bảy hà mùi chậm nuôn ở nơi sài ni ban lực láng chia ca bụi bầm trâu nơi về được phụ quạt ru nơi khăn ông ở sát thành hiệp hăng xá ở ca chia na đại quạt nâng bập bập hăng xá nơi về cái nào chả quạt nâng miền ca chia na đại quạt ai tới chia ca chậm mạch bạch về cái đó còn chậm đó sa ấy đó sa quạt đang bị môn ma tàn chậm đại ọt hăng xá chậm mạch chùm nón môn bao dương áp sơ ban bằng hàn dương tha person bà côn miên bảy hà dương khu như vậy đào đặc biệt nà chẳng ở vậy được quạt bằng hàn cứ ta côn khó quạt vài chẳng hay dương chưa chùm nón cào dương áp chế hệ thà tá person bà dương khó dương thường mạch hái xua tha nơi cái lãnh sả lá cái bền áp cái áp bền không năng nên chẳng quạt đặt đằng ngay chung các quạt bền miên tận nơi lửa sòng cùng prà hằng xa phần tái chia sang prà đặt bắt quạt đại khơi phong ta áp prà hằng xa cái thường mạch chẳng chẳng nick có chia ở vậy mỗi đại công cụ sa ai riêng ban hai phần này sau khi project nâng đó ca bị cua chụp ball nâng công ca chậm bảy bạch côn bài bạ hàng xá cái ăn miên này ai cái tên mỗi chấm luôn đại cái sắc xá phần này nâng cái nâng ai chui ở bụng mà đai được cục má đại bài hàng xá đại bảo bạn tụt cùng hàng luôn ai ao tụt quan nâng riêng vì thi sa mỗi chấm luôn ai cướp cồn sát thành phiệp được đó sai phiệp tam tăng chất bọc luôn cầm hăng cả làng đó sai phiệp tam tăng chất phẳng đài chẳng bao giờ chỉ đó sai phiệp tam tăng chất nâng cứ nâng hăng xa ạch cạp miền làng ngay chà chà ơ con chân và lâu nghệ tư ở sự thiêu vinh sự thiêu ai chùm điệp chung đất đó bây mật nè
đại cấp bông ta sẽ đáp có đôi chứ tôi sẽ nạc cảm thấy dân ta vì thế sắp to khá luôn bỏ sửa thiết ta sửa thiết vừa đôi mặt đất nhằm bày cắt mình thôi nữ ông bơ hăng xa đại bàn cả lâu nó không sẵn cùng chẳng hết nè trong bộ phim toàn đầm bày cắt mình thôi nữ ông bơ hăng xa nó không sẵn cùng đôi chỉ cầm quốc ca rưu an phải đế khuya nhưng có bình dân này luôn ông bì thê của khi có chi mà được lực sản sản công môi sản công môi được như này của khi chúng có được cái phép sản xuất thì đây cái luôn nơi đây thì đây lấy nó cái luôn nơi đây sẽ bắt được phép pi lực sản công năng phong này có trong sản đồ của đó hiện đại quan tăng tài rất ăn được đó nhận ra sản lành hệ được như cái đôi chỉ kèm làm bơ khăn làm bơ hăng xa khăn làm cửa xe làm bơ từ lời của mẹ đôi đẹp ông xe đẹp còn vậy đó hiện trạng cái quan lực mắc cứ chỉ chậm lại để trăm tơ từng áp của thế nơi khả năng công cụ nơi khả năng sản công quay bài dương miền tại ca rưỡi an ca làm bơ hăng xe nàng ca prap prap làm bơ hăng xe từ lời khi từ bên từ một ta sản công đã bao giờ đang áp bị vọt đang đi chậm lại vẫn đôi mà đây đôi là cái này vậy ban thêm chừng kẹt mũi chừng kẹt mũi bắt cứ bị cạnh mũi bạn bên trên đây vừa đặt trăm tơ đấy nhưng rất là khăn từ lời thế nơi khả năng sản công quay bài dương chơi áp on ở kia trẻ chia sẻ kia cùng prapra nấu về phẩm mát bơ nghe đi pra ông bơ hăng xa lên nghe tập viên tập mốc nô sản công nực sản hạng công nực tua xa lên tập tê được bao nhiêu nực tua ban theo đi tìm ráng cả để khăn chà chà ở con chuyên ăn sập thế là ở nên trong shop sầm nô mùi tiệt tại mà đón trong đăng tha ta ở ôn miên tu sản bạc na rồi còn miên cả đây sản khâm chưa trẻ bạc na chụp bu ca phạt đồ phạt cầm đặt trên đơn nó không sản công là bảo ôn nhé chúng tôi cũng lớn như chúng tôi nhóm to nhóm như cầm nó cầm nết nên miễn dịch đây sản công chế chế thế lấy thế này là có tiết mình khen được không sản công tư bật tay cầm chia trên từng mũi sản công đã bộc phát nên lúc cũng bắt trao nó ca được ăn hết cái prapram phân xa lơ nghệ sản lệnh phết đôi khi cái prapram phân xa lơ sợ trái nên cũng mê mình khuyên đầm bay ở bật tay thiên chiên tù bắt đầu tập theo đi chùm rán của theo phụ quát mình đẹp sau từng đôi chỉ phụ ở nhận sản lành phê được khi phụ quát mình đẹp thang quát mình sẽ mặt thiệp thang được không kê đập non được không kê bệnh trên một tết được không kê thuở chà khánh thà đại sa tầm miên phanh hà internet ở lâu nên khi xong nghệ tơ nè sợi phản ánh bên mặt đó trong đăng tha ta ca bắt đầu sẽ vào con trâu sọc phép lời chật đào chôn đồng cụ nước miên lại cả nạ bẹp nà đài miên phép lọ bà xa hai rồi nâu chà xâm rạp sẽ vào đó sọc phép ca con trâu này sọc phép lời chật mà đó bà chọc bón nhằm cơ thà vì lọ bà xa bởi thiệp cho mùi nâng ca bì pram chân nàm môn rồi gọi đọc chân nàm môn á đôi xa lỡ hạ đô chì miên thôn thiên chì bà nà mặt nà chân nàm thật đùa ca bà đọc bà đà bởi thiệp cho mùi nâng ca bì pram bà mùi chân nàm môn dương miên ta nẹ đại kể tê riêng nó không chấp mà bị sạc cọp chia lại, vận tải khả năng pram chân nam trong cầu này cả vận động vận đà chỉ tràn từ bàn tế, cho nên đằng chấm liền bị cả bác sĩ cho bác sĩ phải chết chỉ mồi than từ bàn tế từ khả năng nẹp đo sờ vào mồi than đôi chi đầm na tray được khổ má na cầm rồng mũi đai nhom cặp bông tai sầm rọp sầm ruồi này dùng thuyền cá nơi khả năng sọc bụi sọc cá lăn, dùng thuyền cá vận động vận đà đo nẹp đo sờ vào nơi thạ mồi than âm pi chấm liền quan tro phải chết âm pi bảy hà sọc phiệp phải chết ấp bi rồi bi ấp cất sầm quan nẹt đại miên, bảy nhà project không cần nào chỉ stray rong ruồi để giảm bơm sáng hay bộ quát bi tới bay rồi nẹt ai đại ban từ tua ca bận đầu bận nào bỏ dướng hay bộ quát với ca năng nông sản cùng bỏ quát năng toàn chẳng ở ní khoản chiều tia hò mũi thiệt tụi mũi này cùng ruồng đại nhóm sầm lọp sầm ruồi lên chẳng nơi miên cùng ruồng chỉ tràn tiệt hay nơi miên thôn thiên chỉ tràn tiệt để chập đàm để hay dứt tình ca chỉ tràn ấp bi sọc phiệp project ấp bi cái hai ấy thì vì sọc phía phía chất ở lớp bà rụp trường hoàn chất nà mai chả đo khai tổ lá cái thư cảm bí thị nâng thì vì tục cắt ca xâm lạp khá luôn chân có chìa thị vì mùi đại thư chìa riêng hoàn chất nàm đài để quam trô phần này sọc phía phía chất nâng phần đài hay cả là bình đầu tiên nâng miên ca lựa cầm bố ca dụ đăng chế chả nâng tam vật trụ tùa rưu có Facebook chả miên ca lựa cầm bố chả hay miên vi sai ai cái chốn có miên ca rì chùm rán chả nai nằm bì ca đo sơ và nâng nhưng bà chèm nông tiết đòi lại ông ca thị phải ốp đo sơ và quam trô phơi chất tam tu được sập
đời ất cực cầm rái tê. Lúc lúc xảy ra dù mật tầng ổn ách khóa Sài rô ca chùi quam trô bán nhóm xông hai lệch mà đồng tiếp cho ná. Chà lệch tụi sạp hót lán miễn bày xái cứ xôn đập rằm pí. Pí rồi mà phay pí, bày rồi mà phay rằm pí. Lệch xôn đập, pí rồi mà phay pí, buôn rồi chất sạp rằm bấy. Nâng xôn cái sạp rằm pí, rằm buôn mà rồi đập muối. Phạm buôn đập rằm bầy chà. Lấy tiếng buôn bầy xài ní. Bà bì mang rằm bầy bật đòn mang đập dục. Hai lục lục xây ai khó chôl. Đòi mình chăm bà chăm nài rực bóng thả vị ca tê. Rồi ca khó chôl. Ca chạy chết khi nếp bị cửa khí nếp. Cứ dưỡng đại xa ca xâm ngặt. Chún xâm rạp nạ ca khó chôl. Hai còn mẹn khó tạm đồn đai. Bà xân bà quạt rơ ca. Nạch chụp được cao tiết tạm dạ tù rửa sắp. Ai chạy chết khi nếp chung mùi nâng nạ lực tù rửa sắp nâng. Hai ai thuê ca khó nơi bị cao tiết bàn. Bà xân bà miên nằm rời ca trả lực bình nâng tiết. Nạ đã tù rửa khó kì nâng đọt đầm nâng. Thật ta sẽ thàn phiệp lời chất bò nạ khó chô nâng. Cầm rật na, bà nhà cầm rật na. Cú miên xì bà bạp nà tiết. Rùm bàn chô nâng ca khó chô chìa bật thăm nằm bồn nâng. Cư nâng chui ai lục lục luôn ái trừ cả sự và cầm rạch na bật thay tiệt bàn cho hai nhóm bậc chèm đong tiết mình men sầm rạp tại sự tray rong cua đời sàm bờ hàng xa nẹt sàn phết đôi kia đôi còn nẹt đài rong cua đời sàm bờ gần lùm biên sơn manute nẹt na có ai call tự sự và pi lấy nị bàn phong đài cha ở con trai đời xa tàng mơ tập về lý khánh tha kiện nặng đo tiền mình chọc phong đài cha là nên khi ông anh nhát su sầm nô từ nẹt sợi panat mùi tiệt tại mặt đó trong đăng tha ta bàn hà phơi chất ở bờ chuẩn đồng cru nền phương xa tại tầng trên đời nâng đào phò bạc phò là vậy khác đào chuẩn đồng cru to cả đôi chi cầm cru sát prom đang ở sân công chi tầng một phong lại cha ở tập bồi nền phương hướng xa miền ở tập bồi ở lõ kháng ai hay vậy nên nhầm giấy cứ tập này phơi chất mùi tề bờ dân dương mơ miền tràn tiệt này riêng cài này sân công bạc quạt là tập hiệp vừa càng nghỉ tràn nữa nè chẳng là này phơi chất cứ cầm rật bọc cố to bọc cố lại miền bàn hà phơi chất rồi còn miền chừng người phơi chất hai chữ ngữ phải chặt đại sầm mán chữ ran à sa cát khơi trong chấm nào sẽ treo trong kro đời sầm phường sa cứ chữ ngữ thọ bà rắm chữ ngữ lệ tật chất năng chữ ngữ bả bạt hai miền bảy hà phải chặt mũi tiết cứ nhiên sa đặt thiệt sẽ treo trong kro khla đời sa cát chú chập khăng pe quạt tới chia lệ luôn tới chia nhiên sa thiệt chỉ sẽ nhiên sa ra chữ ngữ năng có chia bảy hà phải chặt mũi đài đài chỉ ở tịch bốn này phường sa nơi không cầm rật bục cồn chả sầm rạp cầm rật kro sa bên nam miền bờ hướng xa cả láng cầm cua xa mình miền sực đây sọc tề miền cả bãi bạ nã miền cả khát thả bị ca phía mình cho sầm rong khnề không cầm cua xa bạt băng kê tây yua chúng cả cọt pháp đầu tiên làm nỡ đôi xa cọt mắc kê chúng cọt rơi tre bị môi tơ môi cọt đô xả lá côn quạt côn quạt thở chụp riêng chụp ấy nữa tây khát chụp thua ca chụp ấy chúng cả bãi bạ nó không rụp hiệp chia lẽ khnạ cua xa có chia ở tịp bồ là cọ môi đai là bòm bờ hướng xa hai nơi không cầm rật xạ cùng thống cứ nó bây để dương miền nằm bờ hàng xa cát láng biệt đôi chia dương quan tro ở miền nằm bờ hàng xa chỉ tràn tiết cát láng phong đài hay cá chấm nai thả bị cá khnông cầm đặt thân nạt khnạt sằng cung xạ cung nông co tràn phong đài cha đại sa tài cam thi dương co chuyện đó thì mình chọn phong đài cha ở lần này nhưng khi ông xong chọn tới lục sự thiên tết ta ở lục miền mà tệ dụng bao là vậy xem ra thiên ở bọn dương nơi ngày này đại tết cha xong khay khay cha chỉ trong cái này nhưng mà mình sang cái sầm nhưng mà con sầm đạp cái anh chân trong tiệm viết mình được không thì để cho luôn cái đồng lấy bát thì sao cái đôi chỉ chuẩn đường đấy chuẩn hết đăng nát nát đã khi được tôi một ban một pì ca sơ sa riêng sốt vì cầm ăn ca chỉ cho này các ban tên tập đó ăn được sao là o nhưng bát thì sao coi chừng đó cái đó được kiếm toán nhưng mà chẳng ai nè đài qua tên tài phạm phân hướng xa nâng nè đài tên tài phạm phân xa là của mẹ sở trái nâng nè đài sở lãnh phê đề khép quát bằng chút nâng sở cam và phép tình áo nội đập lỗi đầm bay ôi xa công rơi cơ vật tế hiện dương tình muốn nâng tật tuôn ban nâng sản tập hiếp sự đề sốc nâng ca rô nơ đào sở bà tập hiếp tình muốn chà chà ơ con chà ràng sở thế chà lâu nít nghiệm mà sợi phản ánh mình mà đón cho miền chi mà tại chỗ bo đôi chi xa với từ căn đại cột cặp bông đại sạp cặp sai cái đôi chi tu sơn à cam thi dương nó lời kẹt chỗ bo cha đời sang nhom chỉ này ai cái tiếp này sọc phiệp lời chất chân ở vậy đây nhom sông nam nhà từ bảy mặt tầng ở khnía sông chui mưa thái sọc phiệp khuôn ai mưa thái sọc phiệp lời chất khuôn ai phụ ấy mà bây đây sọc phiệp lời chất bao dương ở trần mỏm dương còn nghi nâng rồng cua
rồi có dương nâng nghe khai tại chi chôn đại đo nó không cao bảo vận phương hăng xa ôi tì hoa bởi xanh chi dương ọt sở bài chất dương mua món hay dương ọt chết đọt sở lại đòi với chủ miến dương nâng bệnh chân hăng xa rồi có bởi xanh bà dương chi bà chất ấy ọt mở thái khuôn rồi ấy chẳng còn nghe nâng tựa ca rực an còn nghe nâng tựa ca chấm ăn chấm ái đòi dương ọt ai ca bì khuôn dương bá này dương có nghe khai tại chi chôn rong cua phong đàn chân xôm để xa thay tóm sọc việc phở chật bọc luôn ai miền vị thí xa xâm anh mùi chấm nuôn để ai chùi lúc nè mùi thay tóm sọc việc phở chật luôn ai đôi chìa bỏ đẹp hộp tiên toát bỏ đẹp hộp à ha đại miền chi vị chiệt cực quan hạt bàn chả ca ảnh à vọt xa thịt cầm xa nghe nghe ca cho chê phở xa tệ tông cho mùi nè đại chi tục chật để xa ca tệ nè tông cho mùi mật phẹ đại dương tục chật bê nà miền rương mùi chấm nuôn dương ách bình chê nhà rắm tất căn bộ quạt ban bằng hàng thay dương chư chạm dàng nà dương hồ bê đẹp chê chì mùi bộ quạt nế miền rộp biếp khá bà dân bà dương một miền nè chật tì tục chất ách tà xê ách tay chấm riêng tay rương nít có chia bập hết rộp biếp đó xài bánh hạp lợi chật mùi đại bộ quạt ách chùi khuôn quạt ban bà dân bà quạt toàn miền nè nà ách ách chùi bàn hay kè bình nâng bà dân bà trời ca ca chùi xông kho mà lấy tù đồ bỏ ăn cà thi về ô cà đòn cà com tro phơi chật sôn đập bầm pí bầm pí pí rồi mà phơi pí bay mà phơi bay chật sập pí sôn đắp pí rồi mà phơi pí buôn chật sập bầm bay sôn cà bầm pí bầm buôn mà rồi đập muối bầm buôn đập bầm bay lấy nít ba pí mang bầm bay rất là hồ đầm mang đập dục cha tập luyện bài xe hay phim nhà xa tập lập tập vinh các bạn đài cha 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 đây khi tham cam thì dân có chuyện đó tìm mình chấp khi nào bên đây nên khi nhóm có xong thay là con về của mình từng pi đục đập bàn trong này bên đây đam mê làm lại cho room cam thì dân nơi ngày nay hay có xong con tập đo nè để quạt ban call cho room không cam thì dân có đôi chuyện nè để quạt ban snap có đôi chuyện tu snap gặp sai tour nơi cam thì nơi ngày nay phòng đá khi nào bên đây những cái nhóm room chủ mùi năng ở việc mình từng pi rút đôi chia sẻ cái này từng ó xôm ó cốn xôm chấm điểm đi cam vịt thi vật trụ sứt mà nụ Campuchia nâng miễn chạm sai lòng vĩnh tam để dạng sát thani vật trụ Sweet FM cao sập bảy chốt mà phải pram nơi khách cầm port nâng vật trụ Sweet FM mà rồi bảy chốt pram nơi khách bật tin miền cháy bề liếc mong pram đỏ mong pram mùi lần yết rứa lục nè ai cho đập tam để dạng kế hạ tầm port robot mà chạm mình đồ sứt mà nụ Campuchia đại miễn asai dạng thán CCHO Cambodia .org/khmer/radio rứa youtube.com/CCHO Cambodia. Zoom or good.